Hnub no zoo hnub, hmo no zoo nyoog nawb mog. Hnub no peb cuaj caum txwj caum los nqa cuaj lub qhov rooj yim lub qhov los. Yog li no, me tub, hnub no los tau nyab lawm, yog li no neb los nyob ua teb mog. Los nyob ua txog laj fab kom tuav tes nyiaj, tooj fab kom tuav tes tawv. Txij hnub no mus tsis txhob txog laj fab es saib xov tooj tham luag nkauj, txog laj fab es saib xov tooj tham luag nraug nawb mog. Nyob tsam ib ntsis ces tu siab nawb mog. Txhob xav cas peb qho npias me ntsis lawm thiab. Peb qho npias me ntsis lawm. Me nyab Tsav Yeej, hnub no los tau txij tau nkawm lawm, tau peb tus tub lawm, yog li no niam thiab txiv muaj ib tug npua thiab ib khub qaib los nqee neb los ua txij ua nkawm lawm. Neb txij hnub no mus niam mloog txiv qub txiv mloog niam hais nawb mog. Mus ua tshoob ua kos mus kom ncaj mus kom ncees nawb, mus mas kom tshiab li dej kom huv li txhuv, mus mas kom tsis pub mus nkawg xaiv nkawg lus kom rov los rau vaj rov los txog tsev nawb. Peb tsis tso phij laj peb tsis ntsia, yog kom phij laj tes ntshav ntsawv os. Tais Ntsuab, nyob pem tsev no noj lus rov nploos qhuab nrog tus me nyab mus kom rov los vaj rov los txog tsev nawb. Yog hais tias mus mus li los txog tsev ces peb fav mais nawb. Khi los tau niam khi los tau txiv, los tau txij tau nkawm lawm txij tau, niam mus teb mus txiv mus txiv xav niam, niam mus laj fab los kom txiv lawv fab, txiv mus laj fab los kom niam ua ntej, kom ua lub neej kom txhob txhob. Kuv ntsia qab tag zaum koj zaum khi khi na. Lub no yuav khi rau phij laj no na lub no. Lub no koj yog tub phij laj. Lub no, koj yuav khi rau niam tais Ntsuab ces yog. Koj mus, mus.